Астаракан вӑйӑ сарса укҫа ӗҫлесе илес текенсем те сахал мар. Ҫакна асран кӑларман йӗрке хуралҫисем ял-хулана час-часах тӗрӗслевпе тухаҫҫӗ. Нумай пулмасть ҫынна ӑс-тӑнран кӑларакан вӑйӑпа тупӑш тӑвакана тытса чарнӑ. Шупашкар хулинче пурӑнакан 33 ҫулхи арҫын тӗлӗшпе пуҫиле ӗҫ пуҫарнӑ. Следстви палӑртнӑ тӑрӑх, айӑпланакан 2018 ҫулхи раштав уйӑхӗнче Шупашкарти Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ районӗнче вӑйӑ клубӗ йӗркеленӗ. Унта уйрӑм ҫынсем астармӑш вӑйӑсем выляма ҫӳренӗ. Ҫав вырӑна ятарлӑ оборудованипе тивӗҫтернӗ, ҫынсене ӗҫе илнӗ. Нарӑс уйӑхӗнче хупӑ клуб ӗҫне ФСБ, Следстви комитечӗн следователӗсемпе пӗрле чарса лартнӑ, 44 вӑйӑ автомачӗ туртса илнӗ. Уголовлӑ ӗҫе малалла тӗпчеҫҫӗ.